Chers frères et sœurs, loué soit Jésus-Christ. La lettre aux Hébreux, l'auteur nous rassure que le Dieu que nous suivons n'est pas un Dieu injuste. Il n'oublie jamais de réaliser sa promesse en nous. Et le résumé de la première lecture, c'est le répond du psaume. Le Seigneur garde toujours mémoire de son alliance. Ou bien le Seigneur n'oublie jamais son alliance. L'alliance qu'il avait conclue avec son peuple jusqu'à nous, dans le baptême. Mais pour que cette alliance se réalise, soit une relation de fils et père entre nous et Dieu, il faut s'attacher à Dieu. Il faut vivre dans l'espérance, sachant qu'il ne peut pas te tromper. On a donné l'exemple d'Abraham et des saints que nous devons suivre, qui ont vécu dans l'espérance et qui ne sont pas déçus. La voie est tracée. Il nous revient de la suivre, d'y marcher. Si cette promesse passe à côté de toi, il faut savoir que ça provient de... C'est toi-même qui ne veux pas la réalisation de cette promesse en toi. La fidélité à la loi de Dieu. Ainsi, Dieu qui nous a créés pour la vie ne peut pas laisser l'homme mourir de faim au nom de la loi du même Dieu. L'évangile. La faim tue. La loi de Dieu est positivité. C'est pourquoi quand vous voyez, vous restez les 10 commandements, tu ne feras pas ceci, tu ne feras pas ceci. La négativité est l'offense à Dieu. Le péché est la négativité dans nos actes, contre Dieu, contre le prochain. La vie de foi est une vie de positivité. Sois positif envers toi, sois positif envers Dieu. Voilà qui réalise ta vie de foi. La faim tue. C'est une négativité dans la vie de l'homme. Pour avoir arraché les bêtises de blé, pour manger. Israël, milieu désert, il marchait à des kilomètres, pas d'eau. Alors, on dit, cela n'est pas permis le jour du sabbat. Est-ce qu'il peut y avoir de sabbat? Est-ce que le sabbat peut y avoir de valeur sans l'existence humaine? Sur le sentier du champ de mon grand-père, il n'y a pas de feu rouge. Mais sur ce chantier, le pauvre paysan qui va au champ avec son vélo klaxonne pour alerter ceux qui viendront à sa rencontre. Mais dans la ville, la circulation est dense. Il faut des feux de réglementation pour qu'il y ait de l'ordre dans la circulation. Alors ceux qui respectent cela, tout est positif. Mais il y a des gens qui foncent et tuent. Il faut amener de la négativité dans la vie de leurs frères qui veulent gérer leur vie dans la sécurité. Alors Dieu ne peut pas laisser les gens mourir à cause d'une loi, se référant à lui. C'est parce qu'il a des êtres humains qu'il a des lois. Mais aujourd'hui, comment s'exercent nos lois? Dans la société comme dans l'église, dans la vie active. La loi ne frappe que certaines catégories de personnes. Certains sont au-dessus de la loi. Non, nul n'est au-dessus de la loi. On le dit, mais c'est le contraire. Il faut aller seulement dans nos cours de justice, qui sont devenus des cours d'injustice, où le pauvre se voit dépossédé de sa propriété privée en plein jour. Où l'innocent est déclaré assassin et les grands assassins se promènent peinards sans être inquiétés. Notre Dieu n'est pas injuste, nous dit l'auteur de la lettre aux Hébreux. Il tient toujours à sa promesse. Il en a tenu pour Abraham et à d'autres saints. Nous devons les suivre en vivant dans l'espérance qui ne nous trompera jamais. Dieu n'est pas comme nous. Valorisons la vie en respectant les commandements de Dieu. Qu'il n'y ait rien de négativité dans notre vie de foi contre les autres. Pour que quand ton frère est à côté de toi, qu'il se sente à l'aise, qu'il ait la joie de vivre. La négativité dans nos actes cause de désolation, de division dans nos communautés, dans notre monde. Cherchons la vie pour nous-mêmes et pour les autres. Respectons la vie, notre vie, et respectons la vie des autres, et Dieu saura nous amener tous au salut. Amen. Nokafu Yesu Kristo. Míaƒe Mawua menye madzɔmadzɔ ƒe Mawu o. Nu yi wògblɔa wɔna ɖe edzi. Mate ŋu adze mɔ be yenye Kristotɔ aku ɖe Mawu ŋuti yi ko wòagblɔ ɖi ɖazu kokoe gbeɖe o. Ne yeava eme na woa, ke wò ŋutɔ nane meva yi nyuie le wò mɔzɔzɔ la me o. Eya ta wona kpɔɖeŋu ɖewo mí, ame yiwo ke le xaxawo me, le dzidzɔ ƒe ɣeyiɣiwo kple vevesese ɣeyiɣiwo, woku ɖe eŋutia, mía tɔgbui Abraham, woku ɖe eŋuti le mɔkpɔkpɔ mea, womekpe wo o. Nu yi Mawu do ŋugbe yi wòdoa, eva eme na wo, ye wogblɔe na mí, mɔa li míazɔ edzi. Nu yi megblɔa ewɔna ɖe edzi. Eya ta Mawu ƒe sewo katã enye nuteƒewɔwɔ. Nu yi nye ŋugbegblẽ kɔ, migawɔ yi o, mi ma, mixlẽ Mawu ƒe sewoa, megawɔ yi o, migawɔ yi o, migawɔ yi o. Nugbegblẽ. Ne ɖe wɔ nugbegblẽ kɔa, ɖe tsitre Mawu ƒe ɖoɖo ŋuti. Ko Mawu ƒe ŋugbedodoa mate ava eme le wò agbe me o. Xɔse ƒe agbea, nu nyui wɔwɔ ƒe agbe ye, nuteƒe ƒe agbe ye. Ya ta Mawu ƒe sewoa, wɔ yi ale, wɔ yi ale, wɔ yi ale, wɔ yi ale, migawɔ yi ale, migawɔ yi ale o. Ya ta Mawu yi ke do ŋugbe mawɔna ɖe edzia, mate ŋu ana be yi wɔ mí na agbe. Ame gbagbe subɔna Mawu. Eye Irene Kɔkɔea gblɔ be, Mawu ƒe ŋutikɔkɔe nye ame gbagbe. Vɔ egbea míaƒe xexea ɖe? Amegbetɔ ƒe ŋutikɔkɔe nye be yi nɔvi neɖu aya, yi nɔvi nekpe fu, yi nɔvi nezu afɔɖodzinu na yi, yi nɔvi nezu konyifala, ne yeageze, yeaʋuʋu fu me, yi nɔvi neble kpɔe. Ye nye amegbetɔ ƒe didi egbea. Vɔ Mawu ƒe didie nye be, Mawu ƒe didie nye be minɔ agbe, ye ame gbagbe ye kafuna Mawu. Ame yiwo le dɔnɔkɔdzi la fia ao, ao, woate akpɔ dzidzɔa? Ao. Eya ta nu yi ke gblẽna wo le agbe ŋutia, e, Mawu tsi tsitre ɖe eŋuti le eƒe sewoa me. Eya ta ku, edɔwuame wuna ame. Ŋkɔa tsa le gblɔ ʋegbe me, edɔ yi ke wuna ame. Ne wu me kpɔ ŋku kaka na ŋke ko ɖaku, gbafa ƒo ɖe fiti dze ye ko, evɔ. Ewɔe ma ke ŋme ɖe te ɖe dɔwuame. Ye woŋe lu ɖu le Sabate dzi, wowɔ nu gbegblẽwo da se dzi. Ke ne amegbetɔ melia ɖe Sabate ŋutɔ ɖe akɔ eɖokui ŋutia, ne míwo míva va xɔ ya me ŋdi ya fifi oa ɖe? Misa tɔ ɖe wo ɖokuia? Katedral tɔ ɖe wɔ misa ɖe ɖokuia? Amegbetɔ le ge mie míawo míakɔ se ye míegblɔ amen anɔ kple woƒe ahũ gbɔgbɔ. Amegbetɔ gbagbe ya ti ŋu. Ya ta nui tsi na tsitre agbe dzia, Mawu tsitre ɖe eŋuti. Ya ta nui ko míaƒe Kristotɔ ƒe agbea Mawu le viatsɔa gbɔ nye be, wò nuwɔna aɖeke negatsi tre ɖe wò nɔvi ƒe agbe ƒe dedienɔnɔ ŋuti o. Sewoe nye ya. Yi koe yi ɖe míaƒe sewɔƒewo le dukɔa ƒe sewɔƒewo me. Gake ɖe, leke mi le nu mawo dzi wɔm? Wogblɔna be ame aɖeke mele sea ta o, vɔ ame aɖewo le sea ta. Esea wɔ ame nɔviwo ko ƒona, memanɔsitɔ. Ame ŋutɔ aƒle eƒe anyigba, atu eƒe xɔa, ga le asiwòa, anyigba ŋbia nɔa, axɔe si ŋdɔkutsu dada. Koklotsu be ɖe ame aɖe le asiwòa, ekpɔwɔa. Wotsɔ ye justice game le asiwò, atsɔ ya lɔyɔ ko woaxɔ aƒo fifia sa gba tsɔ xɔ gã tu ɖe afi ma. Nuka wɔ gbe ɖe le? Ne ɖe gbe ɖe tia, ɖeko ɖe aku, tension ku. Vɔ wobe se ame aɖeke mele ta ne se o. Nu yi nye ame ɖe tɔ woaxɔ zi akpa se. Nu yi menyo ame ɖe ame nɔvi ŋuti, se be ne gagblɔe o. Menye hamea ko, menye le dukɔa me ko o. Ele míaƒe hamea me, le mía ŋutɔ míaƒe agbenɔnɔ me, míaƒe ƒomewo me. Ele mía dɔ Farisitɔwo ƒe agbenɔnɔ me ma. Ese ƒe axadziwɔwɔ. Ne Farisitɔ ŋutɔ adɔ wu wo ku aɖe. Woate ava gblɔ be yewo se ame ɖe gaɖu nu le Sabati dzi oa? Nu ya koe nye plakatsɛ le wo kple Yesu kple Farisitɔ dome nye ya. Anɔ axadzi to nàsea? Ao. Ese ɖeke menye Mawu ƒe se ɖeke atsi tre ɖe amegbetɔ ƒe agbe ƒe dedienɔnɔ ŋuti o. Mawu ƒe se ɖe sia ɖe koa, eɖo la na be amegbetɔ ƒe agbea ɖavlo, amegbetɔ akpɔ dzidzɔ, amegbetɔ anɔ dedienɔnɔ me. Esee nye ma. Ese yi tsi tre amegbetɔ agbe ŋuti koa, wokpɔ mɔ ɖo la da dzi. Mawu nekpe ɖe mía ŋuti be nu yiwo katã míawɔa, asa nye se dzi oa, nekpe ɖe mía nɔewo ŋuti, ame sia ame wòakpɔ dzidzɔ le agbenɔnɔ me, wòakpɔ dzidzɔ le Mawu subɔsubɔ me, ale be gbe ma gbea, míawo katã míagava ado go le dzidzɔ gã ma me. Amen.